2 hafta, 3 hafta geçmeyen bir öksürüğünüz oldu. Neyden şüphelenirsiniz? Koronadan, domuz gribinden Yani alerjik olabilir, havalardan olabilir. Kalp gelir mi aklınıza? gelmez. Kalp gelmez. Geçmeyen öksürük deyince akla ilk olarak her zaman virüs, enfeksiyonlar ya da alerji geliyor ama aslında haftalarca geçmeyen öksürüğün sebebi kalp hastalığı da olabilir. Öksürük görebildiğimiz bulgular özellikle bazı kapak hastalıklarında ve kalp yetmezliğinin son döneminde. Kalp yetmezliğinde vücudun hayati organlara kalp tarafından kanı pompalayamaması söz konusu ve buna bağlı olarak da ödem dediğimiz senaryolar oluşuyor ve bu ödemin akciğerde olması öksürüğe neden olabiliyor. Hiç ummadık yerde çünkü ummadık hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Genellikle kalp yetmezliği hastalarında öksürük öncesinde nefes darlıkları, işte merdiven çıkarken veya yol yokuş çıkarken dalma, sıkışma dediğimiz bulgular olur.